من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Делан цӀераш тӀехь йолу, пайхамар цӀе тӀехь йолу суйнераш мегаш ю чохь дӀахӀотто, я цхьаннел? وعليكم السلام. Дуьххьара суйнераш, нагахь санна иза цунах шен цхьа дарба хуьлу, цо ша ларвийр ву, иштта хӀума далахьа, иза мегаш дац, иза хьарам ду. ТӀаккха и цхьаъ ду, иза мегаш дац. А вуьш нагахь санна хазаллина чу, масалан, аяташ пена тӀе яздина дӀахӀоттар, сахьт хуьлийла иза пена тӀе яздина дӀахӀоттош, я хьалатухуш, я Делан цӀераш тӀехь йолуш хуьлийла иза, я Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, цунна цӀарца и пайхамар хиларца билгалдаккхарца яздина йоза хуьлийла иза, иза Ӏелимнаха дика ца лору. ТӀаккха ЗайлаӀис боху: ويكره كتابة القرآن وأسماء الله وأسماء الله تعالى على ما يفرش لما فيه من ترك التعظيم. ТӀаккха нежелательно ду, макрух ду Къуръан яздар я АллахӀан цӀераш яздар бух тосуш йолчу хӀуманна тӀе. ХӀунда аьлча Дела вазвар бохуш долу хӀума дӀадалар ду цигахь. وكذا على المحاريب والجدران. Иштта нежелательно ду иза маьждиг чохь михьраб чу язъяр я пена тӀе язъяр, لما يخاف من سقوط الكتابة, хӀунда аьлча яздина йоза охьадогӀуш кхерам бу. وكذا على الدراهم والدنانير. Иштта ахчан тӀе, динарш тӀе, дирхӀам тӀе язъяр иза мегар дац. Иштта аьлла Малики мазхӀабехь, вала Мухьаммад бин, тӀаккха Ӏурайш, вала Ӏариш, вала Малики цу боху: وينبغي حرمة نقش القرآن وأسماء الله تعالى مطلقا. ТӀаккха лардан деза, хьурмат дан деза Къуръан язъяр, тӀаккха Делан цӀераш церан. Иза и хӀума сийсаздаре ца дигийта, лардан деза иза, хьурмат дан деза иза. Пенаш тӀе язъяр хьокъехь тоже иза цу тӀе ца яздеш. Иштта лажна даиме хаьттинчу хенахь цу хьокъехь цара аьлла: لم يعرف عنه صلى الله عليه وسلم أنه كتب سورة من القرآن أو آية منه أو حديثا له أو أسماء الله تعالى على لوحات أو أطباق لتعلق على الجدران أو في الممرات من أجل الزينة أو التبرك. Пайхамарера, عليه الصلاة والسلام, деана дац цкъа, я цо Къуръан яздинера цхьана кехат тӀе хуьлийла иза, я цхьана дечкан тӀе хуьлийла иза, я бошхап тӀе хуьлийла иза, я Къуръан, я аят, я хьадис, я Делан цӀераш яздина, я пена тӀе хьалаоьхкина, я нах дӀасаделча охьадиллина, аьлла цу пайхамарера деана дац иза, я хазаллина, я цунах беркат эцийта. Деана дац иза боху, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, лелийна дац иза. Иза кхин а тӀаьхьа до, бусулба нах цхьацца Андалусехь, тӀаккха турк, царай, тӀе тӀаьхьаяьхкина йолу хенашкахь, тӀаьхьа замангахь юкъадевлла хӀуманаш ду уьш, хьалха иштта лелийна дац уьш. Лелийна дац уьш боху. ТӀаккха иштта цунах и Къуръан, масалан, яздина, дечкаш тӀе яздина хуьлийла иза, дошечкаш санна хаза кечъяь хуьлу цхьа, цу тӀе яздина хьалаоьллина хуьлийла иза, я кӀади тӀехь хуьлийла иза. Тайп-тайпана я чохь хуьлийла, я мадрашкахь хуьлийла иза, уьш хьалаоьхкича цунах хазаллина олийна хьалаухку иза, хаза дой, гуттар чӀогӀа кечдой. Вайна хаа деза дуьххьара, Къуръан Дала вай шеца Ӏамал ян доссийна ду иза. Вай шеца Ӏамал ян, и деша а дезаш, тӀаккха иштта доссийна ду иза. Хазаллина чохь, декъа хазаллина бохуш доссийна дац иза. ТӀаккха шолгӀа дерг, цхьаболчу наха хьалауллу иза, цунах шена цхьа беркат хир ду олий. ТӀаккха иза бидӀаташах ду иза. Беркат ахь чу хьалаолларца хуьлуш дац иза, ахь цуьнца Ӏамал ярца хуьлуш ду иза. ТӀаккха цхьаболу наха декъа и хӀуманаш леладеш, цуьнца Ӏамал яр Ӏад дуьту цо. КхоалгӀа дерг, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цуьнан халифашна цара лелийначу хӀуманна дуьхьал догӀуш ду иза. Цара цкъа а лелийна дац и Къуръанаш чу хьаладетташ, масалан, йозанаш яздеш, и хӀуманаш лелийна дац. ТӀаккха иштта ширкан тӀебоьду некъ а бу цигахь. Цхьаболчу наха цунах шайн жайнаш дан, тӀаккха цхьацца хӀуманаш яздеш, цӀераш яздеш, Делан, масалан, и коча оьхкуш, шаьш ларбийр бу, тӀаккха шайх бала юхатухур бу моьттуш, иштта хӀуманаш леладо. Иштта, масалан, цхьаболчара шайн товар дӀадахийтархьама леладо и хӀума, ахча садаккхархьама. ТӀаккха цу тӀе иштта хӀуманаш яздо йой. Иштта цхьадолчу меттигашкахь хьаязйина хуьлу, деши детица язйина хуьлу, тӀаккха тем более мегаш яц пхьегӀа я кхиэг иштта хӀума лелае хазаллина. Иштта, масалан, язъеш йолу иза йозанаш, цхьацца хенахь тӀехь сурташ долуш хуьлу адамашийн. Я ламаз деш хуьлийла иза, я рукуӀехь, сужудехь стаг волуш хуьлийла иза, я олу хазарш долийла хуьлийла иза. Иштта изенаш хуьлу цигахь. Иштта, масалан, и Къуръан аяташ, уьш церан сийдар, и даздар бохуш долу хӀума дӀадалар хуьлу цигахь. ХӀунда аьлча и хьалха вахьадуьллий хуьлу иза, бераш хьаоьцу, цхьанхьа вахкхуссу, дӀакхуссу, кхидо, тӀаккха я, масалан, тӀе ченаш юхкий, масалан, лаьтташ хуьлу, кхин хуьлу. То есть и Къуръан даздар, и возвеличивать дар бохуш долу хӀума дӀадолу и хӀуманаш леладарца. ТӀаккха цхьаболчу наха цхьа а хьурмат лар ца дой цунна. Цундела цунах генавалар, иза уггар дика дерг ду. Къуръанца Ӏамал яр. Хьайн хӀусам хазъехьа и Къуръан дешарца, цу чохь Бакъарат дешарца, шайтӀанаш цу чуьра дӀалаттарца, маликаш цу чохь хилийтарца, дика Ӏамал цу чохь ярца. Иштта хаздехьа хьайн хӀусам, иштта хаздехьа хьайн Ӏамал ярца, хаздехьа хьайн хӀусам. А вуьшта Делан аяташ уьш даздан деза. Да, цхьаболу Ӏелам наха мегар ду аьлла, цхьаболу Ӏелам наха мегар ду аьлла, язъян нагахь санна цхьа отдельно меттиг йолуш, цӀена меттиг йолуш, и Къуръан цхьанна кепара цунна хьурмат дайар хир доцуш, иштта язйина, иштта хӀума далахь мегар ду иза аьлла. Тахана, субханаллахӀ, уже нахана юкъахь дан тахочу даьржина ду иза, и хӀума контролировать далур доцуш, массо а хӀуманна тӀехь язйина йозанаш ю, дукхахболчара шайн товар дӀадахийтархьама лелош ду иза. ТӀаккха уже невозможно, цхьа а хӀусам ца хуьлу хьуна и чохь йоцуш. Иштта и хӀуманаш чохь йоцуш дукха хьолехь, эцу хӀуманашна хьурмат деш ца хуьлу хьуна. Цхьанхьа вахьа йохкий хуьлу уьш, я бераш тӀе куьйгаш Ӏуьттуш. ТӀаккха я тӀехь, масалан, тӀе хӀуманаш хьекхий хуьлу иза. ТӀаккха цхьа вообще даздар бохуш долу хӀума, и хӀума и даздар, и Делан аяташ хилар, и хӀума даздар бохуш дерг дӀадолу-кх, жим-жим долуш, долуш, хазалле доьрзий дуьсу-кх иза. ТӀаккха цунах генавала веза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаша и лелийна ца хилча, гӀолехь дерг, дикох дерг, иза Ӏаддитар ду, цхьа а шеко йоцуш. ХӀусамаш хазъе цу чохь Делан къамел дешарца, Ӏамал ярца. Иштта, масалан, пхьегӀаш хуьлу чохь Делан цӀераш язйина хуьлийла иза, я аяташ язйина хуьлийла иза. Иза Ӏелам наха дика лоруш дац цу чохь хӀума йоттар, тӀаккха цхьаболу Ӏелам наха хьарам ду иза аьлла. Цу чохь яа хӀума юттуш, масалан, и хьалха йиллар, тӀаккха иштта цу чу яа хӀуманаш юттуш, чайнаш дуьттуш, масалан, кхин-кхин, иза цу хӀуманна хьурмат дӀадалар ду иза олий, цу хӀуманна хьурмат даяр ду олий. Иза вайн нахана юкъахь нислуш хуьлу уьш. Иза цу тӀе тухур ду, вай цунах генадовла деза. И хӀума даьржина ду.